khoi mo nang ko saman khai ro hoi tamo nang ge pot phab du lady bo leiri tamo ngai khun he nang na mani khun ma chakhi du bo kamai tawrage tamo ai se khoi mu nu bu leirang ama khatang da tong bro khoi mo nang gi jibo ama mu lo khola bran he kui re da tamo lo khot pa kana no ne he da ine beton hoi da invitation thin ba chatlu ra nati he paw ma sum hang ba chalu ne beg ti kya paisala aba nang no wakhala morom chakre da ise bi toloi gi lau yo ni ye adu sum lok sala sirana hangu bane lau khuang bodi phajai he manam so dum khara chen bado handa prince tagi perfume no bum puthorok pa da juju manam kitang namme madu sairak pani da kaisunam de he aina sum phagi tawraga ado dada bu yum da han doraba hoi adu kai leram haino kaisu leram drasu yarni da aidi thanda pokpa ima su ahal oirabanina yumgi thaba ingang se aina loi chatle ado electric bill amta thimina usira yaye ado gas low ka dabagdi lehodra aidi lowring da ai punna le lohorage ba ngasi gi di leitiye hayeng loram dai da oina hairage ado electric bill oina amta thimina use yaye madu bang nei pam jai ibu nang ji yai he naming du phajana nga chali he hoi tamo madu ne bi tamo aina ne silu bu bi do magi thunga lalaga luhung mo kai du ne bi tamo as yai he nang ju yai ai gi mayom du piru chalage dana hoi che adudi ngarang gi sendun oinaraji ko hoi tamo Hey, lehodra bra. Amat sithadna thado khadabni. Masi pomna makse. Aina haibadu yaramadi thokidro. Mama mapa da oidaba ngang ba yabse. Kaisu kana dabni. Thoi. Tamo amor kai thadoiro. Amot akai ayet ara jacket nungke tupi nungpi che nana thado imni se. Jacket ka tupi ga dudi thindo khara basu yabadu. Hey, kadai di thindok pno. Mi du bogda thado ni bani. Jacket tu thin ba chatpada amaji halaktradi. Adudi aina chatlaga thilura basu yabadu bo. Abua, ai amu hana maga unage khandri. Ai magi masakto sukye he yeningde. Yengunu. Mangunde yengdu sarpudina. Akhoi ga haina singnari ba nupa do adudu yengu. Thoi nupa do nang yamna pamjabane nangi wari pumba liraga ne magi apamba karino amukta khangakige. Phare bema adudine nakhoi ni aka da sangaga ne ajana wari saramu aisu ne laage. Sangsile. Chanaraya. Nangdi kagu karuira. natte he karai de ko bruno himalay karuiba nushirok taba mina so kwana arumba pot me amje pore sibu thangbi ge de haida dana ko bru karuira kaina Nangina sak phajabado yengdoni kara ai pubigesi yumda natra natte no yumda nushirok taba ai bu yumda satana kadai de sattuino aidi om pothedi winingure kadai de ong pot thedok na ba mi ga leisade da mai nupa ana lebudo thorani haibadu aduna ni ne mana maruk yak sandana honari se akhoi da lakpadi kachum prok ta su yaida nasa ka tangla aloi is yamale da hayangwai noi ya halamanna ong pot porakte kaina mayang gi type ta kerosene ga hairaga aibu mai thagadi nang nungai ga dro khai di wano da koi pabung di mai ki gro poni akhoi mai re lai gidre haye akhoi um de da nang na thandane nungai na hai hum dana lai dise yare phagi matam loire akhoi thongal si orbani na poto ai paija khrage ado chamna tinasiko step kadi laksala kanuko ado aina nangi pot thile si nangnoi mara tamgon ha tamui su khange ado karigo matamda nang nai gi mating lawning ba leragadi aingodi thairu ko ai chatle goodbye nasak sigo
ꯇꯥꯝꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩꯌꯦꯅ ꯇꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯄꯥꯎꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯐꯣꯟ ꯆꯠꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯏꯌꯦ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄꯅꯗꯤ ꯐꯩ ꯅꯪꯅ ꯃꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯍꯧꯗꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯍꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡ Liam nang lại rồi nào? Đó là các thứ. Hey, nãy nay lại xe, chả hao bằng thứ lột cô. Đó là. Không. Liam à, nang sẽ lúc bao đi cầm đâu đấy? ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯋꯦ Ado lupa masa tu di unar apa? ꯎꯅꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯄꯥꯝꯖꯈ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ Yai yai, unahalo. Ado luhung khong nong bewa pham di kari kari hainare. ꯃꯣꯏꯔꯣꯝꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯀꯥꯔꯛꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯁꯤꯅꯤ Oh, ado di yang phaine. Phaba thabal am yengaga haiki bai ni. ꯄꯥꯕꯨꯡ Nane da pi. Ado hatta ki sidine khara thujan ba pami be ma. Chong ne to hong dor jani ko. 제 이모와 낭라에드나 ꯍꯣꯏ 제 ngasi dilita kayano ꯑꯁ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯒꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ kari wanone ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯒ ꯌꯨ ꯂꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ aibu angawbiro nuyon bajibu phajaba thabak tawna ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏꯗ nongma ini asangbigi machanupina nangsida laise yu thakpa laibra na hanglami adugi oiramani ne ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯦ ꯍꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ o hangambane adu nangse yu thakpa lakpa nate thaba amagi lambane naina khungrabani adubu nangbu koibu koinarabrane ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯐꯤꯛꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯑꯕ fix tawsalo mathanda pokpani mapa laikhidre mama lukhrabine yokpane nang tungde yang kanarakani ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯌꯨ ꯂꯧꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯈꯤꯒꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯌꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦꯕ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ yauro ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ 나 ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯦꯁꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯑꯁ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯪ ꯁꯤꯁꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯛꯀꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇꯕ ꯊꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛ ꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯋꯥ ꯃꯥꯡꯒꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯗꯥꯁꯦ ꯍꯧꯁꯤ ꯂꯣꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠꯀ ꯑꯝꯇ ꯀꯛꯑꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯍꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯩ ꯍꯧꯁꯤ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠꯀꯁꯦ ꯀꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯁꯦ ꯈꯪꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯗꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯨꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯗꯅ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯄꯠꯄꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ
ꯈꯨꯟꯃꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯌꯨꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤꯅꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯤꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯒ ꯊꯥꯗꯔꯣ ꯃꯌꯣꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯔꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4ꯅꯤ 5ꯅꯤ ꯉꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯏꯊꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯊꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯅꯤꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯇꯣꯃꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯟꯊꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯤꯜꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤ ꯈꯣꯏꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤꯗꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯝꯃꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯑꯣ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏꯀꯣ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯟꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯝꯃꯣ ꯃꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝ ꯗꯗꯥ ꯆꯥꯁꯦ ꯊꯛꯑꯒꯨꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯛꯑꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯑꯥ ꯌꯧꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯌꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯍꯧꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣꯗꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ ꯃꯁꯥ ꯎꯅꯔꯒ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛꯅꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯝꯇꯔ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯁꯨꯅꯦꯍꯦ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯁꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯕꯤꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯧꯕꯤꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯍꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯃꯥꯡ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎꯁꯜꯂꯝꯗꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯪꯉꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯦꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯌꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯧ ꯇꯥꯃꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯁꯀ ꯂꯣꯏ ꯄꯤꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯔꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯌꯥ ꯅꯃꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯎꯒꯣ ꯑꯩ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯒꯦꯀꯣ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯅꯤꯡ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯩꯖꯤꯕꯣꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯊꯣꯛꯎꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯎꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ 이베마 아이디 까우부 까우이 nga 셈흘럼버니네 낭 짜이싱 짜르가 할로고 nga도 엉터 럭슬루기게 와리 와타이 사나랑고고 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦ 이번에 ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯦꯝꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯔꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ.
Sora chatnaba poyeng gi sel do kita piramo. ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛ ꯄꯤꯒꯦꯕ Kuiroi haraga nanggi nungdang thengna halakpido tawdo ramnine. Sorat ka chatpa nangdradi mi mamangdai kaijai ko. ꯑꯣ ꯆꯠꯇ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯆꯤꯟꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯗꯅ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯕ ꯉꯥꯏ ꯅꯤꯡꯖꯔꯅꯤ Kahinu masinu pasibo. Mi mamangdai kaijai ko. Sorat chatpa nangnaba laktadi aidi chatpa ngamoi ko. 소라도 ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯛꯅꯗꯦꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯑꯁ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯪꯅꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤꯅꯦ ꯆꯝꯄꯜꯁꯨ ꯐꯖꯃꯟꯇꯪꯗꯤ ꯈꯜꯍꯧꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩ Kai wakhalno nang khallidubo. Aina yumdagi porakpa phanek phiron gaisu loinabak migi bo bangda loi pithokredana. Upu gase punghang hangeba. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯍꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯛ ꯊꯜꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤꯅꯦ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯐꯤꯔꯣꯟꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯇꯛ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯆꯝꯄꯜꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ Kahinu masinu pasibo. As amu isop sop naraktana. Aina oin chatlawna phadoi jala khangde. Iche nasado yang ngamdrodi nasana pido koro matang khara sida lehelo dana. Ai sune haige na khalli bani. Adubu lamna thapna laikibani ne haiba satpa ngamdri bani ne aisu. Adubudi aina chatlaga dum hairugeda. Phare ibe manane chatlaga ne khara haige haisu haibiruro. 이마 학상부 그런 누가야브라 Kadaidagi nungaiganoda henbu henjalatibani adunani nakhoida aina amukta lau haiduna paw semkribado Ima ngasi kari kari charage. Kari su satri saning basu pokti 사나레 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯒꯤ 이마나 ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ kasu saningina ai kona charage adugane ibunga imana ne wamta hawdoke na tawbani ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ 이마 yumsida leiribase ima ithandani do hingon saman ka se yengsanbina bakana amata leite aina hakjang khaitang kandri phawbadi nakhoyani se yumsida lehenni Ima dadaga tanaraga pabungda amta hangakhige. 야니데 이마 아나바 야로고부 아도 이마 콜가세 아이나 고이터가 로예다 Hoida ada leiraga selsiki amata thoktaba makai furit letningai leitena aigi inafina furit turaga leidoi saru sida leiraga hingol sambanga koiraga sel tanbanabu pharanida. ai adunna haiganune 하이제선우도 이마 앙항니나 강대 떡저리니 아도 이마 마기 피 쿨랑도 아스 파자가사니 파자만다네 아이나 프릿 오이나 도를리 톡바 아다이다 이마나버싱나 파자이나 묵티바 항보다바 쿰함과 강부자나띠다 아생부 무디 하이도 움드레이마 phare phare nangi purito pamba man nakhoyani khalaga leiruro imana selfie ni da 야니데 이마 아도 사나레 바붕데 코이 할라 로에나 하이도 크르시라 Kaino he numit aphaba ma yengaga phasana lakse. numit aphaba mai yengaga ne mi babung da haina da hela Hoi ma chalo chak thagaluno Ima ado irombagi machalga leitro. leibani lukja ka luga leibani As chap chare he Ima ai change chak thongrage. 이마 아이 hinjang sembu yarukhige Mami, koi mudubu sai da ugi madi sai da ro. Mabu singre jala ne. Kana signu da line permission na team ni. Aduga madi kai chagraba. Magi ni femimda magi mani buk to nine lai grabni. Ai gi sel dulu singam ma chala dinya. Phagdam ni. Ai ne lan tawdana ba. Ai ne chak charam dai jidne. PM to paroge. Ai chale go. Ai chale. 이 시디 승리네 이거 남의 톱 다그래 랭지 뽀떼도 달래래매 아이 갈리니 뽀 깝깝띠에나 이거
이붕어 낭고 샤이데 레이버시부 누가이브로 이시여기 사이드 레이브스 또 누가이크래 두 마시 탐다이다디 핵 누가이티니세 까리기누네 이붕어 이시여기가 거기세 카라 탑너브스다네 싹 사람다이다디 핵 빅징니 이도 스마드도 왜 사이드 누가이티지 아도 알겠나 럭카라 럭셀라 타모데나 호이니 어디 야자니 간디 이제 마이홈 드피로 포티세 아이나 하면 생기도 많아 브로 짭 많아 버리고 어디 이제 용겨울에 하이나키바 심밤 파해 타독바 야디 하이브금 코이무 사나리 림다 레이나 레이나 유연바 호르키 유연바 아두다기 센동 khara phanglaktuna sen paikhalaki sen paikhalor matungda magi hanagi hainabi nupi angang na ngawbagi thongadu amuk chatharaki khoimuna lekai adumakta lebi yum palabi pandukan bhambi ketukiga nungsi mari thamnaraki ai kwadubu yomuloi birabo loe ne shaidi leibude bazar poche le segi dukan ge ma di pukhi achobada irujaba sakhi oh sidi ngasi pot ta sitti achui bam ta leram ta mai tawnya era nangonda leibu sabu ningonda leibu sab mani ke toro ge hare se tu dei mu yo khre ko